Jotono Hwnkhe hwnkhe tini hwnkhe 16 February ang board na thana nai tongo ani nokni borok hwnkhe yoro sobi tong bekha babu hwnkhe to chinse sakang no phunga chechi thangai rwoi paikha hwnkhe ang bo tabuk thangnai hwnkhe norong phunukon ang aro jaga thangibo chini paran school no boot dirjaknai hwnkhe ang boro boot nai akonai ang nokno sanai do hwnkhe nok paithak jana nai tongdi ang tini baikha ani life ni why ni board na klainai abono hwnkhe tini bang belai excited board na bagai hwnkhe abono ang tabuk thangai tongo nokno phunukan hwnkhe nok nai tongdi hwnkhe guys ang sokpai kha rok nugui tongkhana bwsuk kolokma kha line rok laijak ayang school ni ground no bahai no borok kwbangma hwnkhe tophano ma habya ko baksa o suino na hala gari feri kalangni thangka kharmai sungjaja sida pura bekreng bakrang nukjagai thangka bwsuk sajagai tongkhana yakungo feri kalangmani bekreng nukjagai thangka hwnkhe chini borok hwnkhe lengi tongkhamo bo suite tui kun sajajaya haino nim niyamung na o sui sida haino gului sawi mogoi sajagai tongkha kup kasang jaksuka khairokmani ang hanji sirung no khairok jang nai hwnkhe ba khairok suka sida yangona singnani ani glugo type line kolongma tongkho han bwskang mom suk line kolongma saimanya bwsuk jani time nang no nai diam suk ajiri jotono phailajak boot rwnani bagai o kwkui bwsabo tamjana haino ani bwskang tongnai baino amsaka nasika tamni bagai nasika sungabo saya do hwnkhe bina mato saimia bono bamjak hwnkhe chungbo saimale tamjan nasika omsuk line kolongma bufrujani paino ayang bisingo bo omsuk borok bango saimaya tini koita jan tamai thangno yang bisingo nani bwsuk bang basamang sida yathai rbai hunai tabukhe yang chanani phailajak tabukhe sung sasa sa cholayo ni baisong Mami masih ya? Masih. ini murpiro soida phaimene tabuk 10 jon dong hata phun mare ko amsuk borok ma bisingo phun bo ma daya hwnkhe haipene kisasa nong thasung phunugui rekha sida koiteu jan marna kun saisi malaya mai bo khujong ha haipene ang maji phaijak mia honi apeng jak bai tabuk hwnkhe ice cream sawi bisingo habai sinai guys ekta tamna nai tongkha tabuk phanuse borok ko mia khu sida jotono achiri ni simi phainai lenglai jak nasikdi borok bangmani sida kostong suka Okay guys, tabuk hwnkhe ang board rok rei akui phaiui srapse rice khake lengsuka tabuk tamuk tongo duita hwnkhe jotono iko dara songo mamung songo mai chalainai hwnkhe tabuk thangui tongo jeng ama bai khoroknai yangtui shortcut bolong de yangtui khaki sinai denong no phunukane je phunukni mamani aro suike phunukane khonok nai tongdi tamrutha semukha bin ha semukha hanya kis kiriya nung kha tamsa than nogo thani nogo thani han je khin than kar tharma mai sidar khai a je board ma jaga amskaleng kha sida marang suko ma kham pimple phaima thama ke tini amsuk marang suka je parang dipo phalegu tabuk sung thala cholai yang labar bagan te kasa thana ai bunong nang hamjago tamjani sang kusuk leng sukole bokhe ang maja mani jaga phai sokpa kya kang mui dawi to gong mui hike wahan mungsa tei dail tai hike potato and tomato chutney yangona la chukun tu buni nogo phai se amte hike walai to bhai bon bokoplai sida bui nai suko to phan thar phayu hare nogo hare ari tawala khasa ara tawala khala khisa phai beje sida amai jama jaga walai mane iko mo hanyo buni no thangai bos kopla hinga asi hinga ta suk tu walai bo mang walai pra hin mar hinge tu bisma phaswa ang mai musi ka mo sai malia tam buni no thangma wala jong ni ha tam wala jong buni no thangai bos bisi kopla hinga ro ni je si hinge kun sam sung nya bo mang hin mar pura ra thama ni busuk ri nya khe to phan tor gya tam sung mar na ha Aswk hajong go am khak ni banda mai tu dum hindi Okay guys ang tabuk mai chawai akui no phaipai kha mai cha mase mai se mane ya matro khoptam sida ngau sukun songbo sha thangai se wala jeng hang ka ba bukhena se di ba ngata so sisa ba nai thuma nge asali ya phaipai kha nga mu bo thogya pura mai bo gethon ke ang tini board rekha ang nongno thangna pura sajak ang boro board nai nongno sawani hnai ke ang board rekha ikor mani mari ke ang je board mani ke thanjan mari or rekha tipra mo thawo
hwnkhe norok khe borok jaga rwkha comment khai sadi hwnkhe ang taikai sanamo chungo ang BJP ro ang twma tharo ang CPIM ro je jani ja hamjak jaga rti he diba ang borok rwoi tong norok ano kutungnai bo keboya hwnkhe norok borok rwoi tong norok no kutungnai bo kebe he diba je jani ja hamjak mardi haipeno chini je tipra sa dofa satukjagui tongmani tei jeng kwbangma jengjalo klai tongmani jeng kwbangma amsuk problem o klai ma chaimani yak tongmani oboni yakni yoknani hwnkhe matro o kaisa no tipramo thawo boot rwkhangke tei boot paikhangkangke jeng tai sa chini tipra sarok chini odikar jeng mani manano he deba aptui siar mo to just explain khai sadi borok bujiya answer te krung krung ko kaham kaham bujiu se bujiya borok bubakra nam hami no he diba hwnkhe bubakra le chungno fyongna bagwi am taike phaija jamani hwnkhe ang tini amsuk saoi no kongmo thaksinai hwnkhe an amsuk sajang marong bisingo chai tong nakardi but ani ang kubui nugui tongmani je ani khausa jangmani akong nang saoi reka guys ang ani live ni tini baikhe ang wai ni boot rwoi tongo bo puila boot mara mana ang tipramo thawa ro abang ke ADC vote from gai tini rama ke to bidan sabha vote ke ang puila je jaga ro abo bo kplaing kha mana ang roi kplaing amte samaya ang puila rama sa amte hengke ba ang wansu go ang tabuk second time je jaga romani tipramo tha kubui no painai hingke je ang wansuk ta angke chini amsuk je chini tipra sorok amsuk khanangai bubagra no logiri man tei bubagra bachungno belai khe logiri mani hingke tai chini bisas kuni dino bagela khani ang wansuk go hingke tai je kubui bini login ishor tong he deba abon ta ang amti hini wansuk hingke norok tam wansuk comment khe sari tei norok bordo jaga budu khabo ma sanayano ang sinong sangga no khano ma saglak diba guys ke tinin bagai amsuk no tai sahina sapeni norok bordo jaga budu kha comment khe sara sono tinin bagai tata